Okupatsirani nkhani msabatayi ndine Chisomo Nyirenda. Poyamba, mitu ya nkhanizi. Nkhanizi mwatsatanetsatane. Mkulu wa bungwe la Malawi Energy Regulatory Authority, MERA, a Henry Kachaje anapepesa kwa Amalawi chifukwa adati vuto la mafuta a galimoto lomwe lili mdziko lino likhala litatha pofika sabata yatha. Polankhula kwa atolankhani Lachinayi mu mzinda wa Blantyre, a Kachaje anati pakadali pano bungweli labweza kale ngongole yokwana $65 million za America pa ngongole yokwana $75 million, zomwe akuti zithandiza kuti dziko lino ligule mafuta ambiri. Iwo anachenjezanso kampani zamafuta kuti lilanda malaisensi ngati azithandiza mavenda omwe akugulitsa mafuta pa mtengo wokwera. Alex Banda analemba ripoti ili. Koma pano tipepese kuti chiyembekezo chathu ndi chiyerekezo chathu chimene tidayika zitaphonyako. Mkulu wa bungwe la MERA, a Henry Kachaje, anali ogwetsa nkhope popepesa kwa Amalawi pa msonkhano wa atolankhani. Zoonadi, apo tipepese. Tidayika ndondomeko yonena kuti tikadayitsatira ndipo timayitsatira, zikadakhala kuti zonse zayenda tayale mmene tidagwirizanirana, zikadathekadi kuti tikwaniritse. Komabe a Kachaje anatsimikizira Amalawi kuti mafuta ayambe kupezeka mdziko muno, komabe sanatchule tsiku lenileni. Izi a Kachaje anati nkamba kuti akwanitsa kupeza $50 million kuchoka ku banki ya BADEA komanso $15 million kuchokera m'mabanki mdziko muno. Panopo sindingachitonena tsiku lonena kuti mawa kapena mkuja zinthu zonse zikhala zitayera, koma tayika ndondomeko yonena kuti zisatitengere nyengo yayitali. A Kachaje anafotokozanso kuti malo onse omwetsera mafuta m'maboma tsopano ngoletsedwa kugulitsa mafuta mzigubu, makamaka kwa anthu wamba, kupatula okhawo omwe amagwira ntchito monga yausodzi pa nyanja. Chiletsochi chikutsatiratu kuletsedwa kwa kugulitsa mafuta mzigubu m'mizinda ikuluikulu ya mdziko muno. Bungwe la MERA lachenjezanso tu ogulitsa mafuta kuti awalanda ziphaso zawo ngati apezeke kuti akugulitsa mafuta mzigubu kapena kuchita upo ndi mavenda omwe akumagula mafutawa pa malo omwetsera mafuta nkumakagulitsa madera ena pa mtengo wodula zedi. Iwo ati izi zikusokoneza kuti mafuta adzipezeka, anthu nkumakhala nthawi yayitali pa mizere italiitali. Malo mwa Zodiak kuno ku Blantyre, ndine Alex Banda. President Lazarus Chakwera wachenjeza komiti yomwe wayisankha kuti ichite kafukufuku pa nkhani ya ngozi ya ndege yomwe inapha wachiwiri wakale wa mtsogoleri wa dziko lino, a Saulos Chilima, ndi anthu ena 8 kuti igwire ntchitoyi mwachilungamo. President Chakwera wapereka langizoli pomwe mamembala onse 19 a komitiyi amawalumbiritsa ku nyumba ya boma ya Kamuzu mu mzinda wa Lilongwe. Wapampando wa komitiyi, Justice Jabbar Alide, walonjeza kuti komitiyi igwira ntchito mwachilungamo, koma wapempha onse omwe ali ndi uthenga wokhudza ngoziyi kuti apereke ku komitiyi. Kasima Obi anatipatsira ripotili. President Lazarus Chakwera wati akuyembekezera kuti komiti yomwe wayikhazikitsa kuti ifufuze za ngoziyi igwira ntchito mwaukadaulo komanso mosakondera. President Chakwera walangiza komitiyi kuti ionesetse kuti sikugwira ntchito pongofuna kusangalatsa anthu ena komanso sikugwiritsidwa ntchito ndi andale, ponena kuti zotsatira za kafukufuku wa komitiyi zithandiza kutonthoza omwe anakhudzidwa kwambiri ndi ngoziyi. Wapampando wa komitiyi, Justice Jabbar Alide, yemwe walonjeza kuti aonesetsa kuti komitiyi igwire ntchito yake mwaukadaulo, wapempha Amalawi omwe ali ndi uthenga okhudza za ngoziyi kuti amasuke ndi kupereka uthengawo ku komitiyi kuti cholinga cha kafukufukuyu chikwaniritsidwe bwino. Chimodzi mwa chinthu chimene malamulo amene akutsindika akunena nchakuti ife ma commissioners tikuyeneka kugwira ntchito yathu modzipereka, mosaona mbali, komanso kugwira ntchito mokhulupirika. Ndipo tikagwira ntchito imeneyi mokhulupirika, mosaona mbali, tikuyeneka kulemba ripoti imene tikuyeneka kupereka kwa president yokhuza ndi zimene tipe. Komiti ya mamembala 19 iyi, yomwe ena mwa iwo akuyimira mabungwe omwe si aboma, azipembedzo komanso mafumu ndi akadaulo pa nkhani za malamulo, ayipempha kuti igwire ntchitoyi ndi kuzapereka zotsatira zake kwa oyenera usanathe mwezi wa Novemba chaka chino. Mamembala a komitiyi omwe awalumbiritsa Lolemba ayamba kale kugwira ntchito yawo, malinga ndi wapampando wa komitiyi, Justice Alide. M'malo mwa Zodiak kuno ku Lilongwe, ndine Kasim Aubi. Mmodzi mwa akuluakulu a chipani cha UTM, Adalitso Kabambe, anati chipanichi chayima pa ganizo loti kumangidwa kwa mlembi wake Wake wamkulu a Patricia Kaliati ndikokhudza ndale chabe. Koma iwo ati UTM isiya zonse m'manja mwa khoti kuti liwonetse chilungamo pa mlandu wawo wofuna kupha mtsogoleri wa dziko. Polankhula kwa atolankhani Lolemba bwalo litatulutsa pa belo a Kaliati, a Kabambe ati zomwe anapempha apolisi mkhoti kuti apitirize kusunga a Kaliati ndi umboni oti anawamanga alibe umboni okwanira pa mlandu omwe akuwazenga ofuna kupha mtsogoleri wa dziko. A Kabambe anafotokoza motere. Monga mmene timamvera mmene muja kunena kuti a Attorney General anamanga asanamalize kafukufuku wawo opeza milandu yeniyeni ndi kupeza kuti wolakwa ni ndani. Ndiye akhoti, abwalo anena kuti yayi, inuyo mmayenera mutamaliza kaye kafukufuku wanuyo ndikupeza zimene zalakwikazo, ndikupeza anthu amene alakwawo, ndiye nkumapanga bwino kuwamanga bwino. Koma anthu mwamanga musanamalize kafukufuku wanu, nanga kafukufuku atakuonetsani zinthu zina zosiyana ndi zimene mwamangira anthuwa, mwamanga mwina anthu olakwika, mwina mmene amanga anthu ena, ndiye zidzakhala bwa? Munthu wagona kale muselo kwa masiku okwana 4, tsopano ali muselo. Ndiye ifeyo ndife odandaula kwambiri, tikugwirizana kwathunthu ndi zimene akhoti anena. Koma poyankhapo, mneneri wa boma a Moses Kunkuyu analangiza anthu mdziko lino kuti adekhe ndi kulola bwalo la milandu kugwira ntchito molingana ndi lamulo. Kuyankhula motero ndiye kuti nkulakwitsa. Sindinakakonda kuti tidziyankha pa nkhani izizi chifukwa kuti nkhani izi zili kubwalo, koma munthu wina aliyense ali ndi ufulu mdziko muno okuti akhoza kudandaula kubwalo akaona kuti walakwiridwa, komanso amene angaoneke kuti walakwira lamulo, aganizidwe walakwira lamulo, ali ndi ufuluso kuti amvedwe ku mabwalo kumene akhozanso kukadzipanga defend yekha, nkupezeka olakwa nalandira chilango, nkupezeka osalakwa mwinanso nkupatsidwa zoputira misozi. Nkhani ngati izizi chimayang'ana kwambiri kuti kodi pali mlandu umene autchula. Ngati patchulidwa mlandu, ndiye kuti ndondomeko yayambika imenenso munthu akhoza kudzimasula yekha kuti popereka maumboni kuti mlanduwo palibe. Ndi chimene ngapemphe kwa Malawi chokuti mwina adekhe ndi kuwapatsa mabwalo nthawi kuti akayamba kumvera milanduyo, ndikhoto sefe tidzapanga follow kuti kodi nkhani zake kani zimenezi, ndiye kuti zikwanira mlandu kapena zosakwanira mlandu, nanga mmene zomvekeramo kodi nzokuti ndi zandale kapena di awa adachita molakwitsa. Unduna wa zaumoyo wati kusowa kwa ukadaulo pakati pa ogwira ntchito mzipatala mu nthambi ya amayi oyembekezera komanso kusowekera kwa zipangizo mu zipatalamo ndi zina mwa zifukwa zomwe zikukolezera imfa pakati pa amayi oyembekezera. Mkulu woona zauchembere mu undunawo, a Doreen Namagetsi Ali, wati ngakhale pali ntchito zomwe boma lachita pofuna kuchepetsa zomwe zikukolezera imfa pakati pa amayi oyembekezera, amayi oyembekezera ndi ana obadwa kumene akupitirira kufa kamba kakusowekera kwa thandizo loyenera maka komanso ukadaulo wa azamba. Iwo amayankhula izi Lachitatu ku Lilongwe pamwambo opereka zidole zothandiza kuphunzitsa anamwino ndi azamba pamomwe angathandizire amayi oyembekezera. Zuleka Nanguwo analemba ripoti ili. Mkulu woona zauchembere mu unduna wa zaumoyo, a Doreen Namagetsi Ali, wati zidole zomwe zimathandiza kugwira ntchito mchipatala kuphunzirira momwe angaperekere thandizo kwa amayi oyembekezera, zomwe ndi za 160 miliyoni kwacha, zithandiza anamwino kupereka thandizo loyenera kwa amayi oyembekezera. Zidolezi zigawidwa mzipatala za m'maboma a Lilongwe ndi Mzimba South kuti zithandize kupulumutsa miyoyo ya amayi oyembekezera. Tikugwira ndithu ntchitoyi mwa kathithi. Chomwe ndinganene, pafupifupi 97% azimayi ambiri amabwera kukaberekera ku chipatala. Kwa ife tikuona kuti chimenecho ndikuti ndi number one chitatha ene pamene kale amaberekera m'mizi ambiri, mwina 50%, ndikuti mwinanso azingofera m'mizi momwemo, ndikuti zosayendanso ende ana asakufera komwemo. Koma pano azimayi aja tinayankhulana nawo, uthenga unakafika, akuberekerana kuti kuchipatala. Koma mmene nanenera, akuberekera kuchipatala, kodi kuchipatala kuja ndiso akubereka anthu amene akuwathandiza ndi anamwino, mwinanso awa ma health workers ena kani ma clinician ndi akuwathandiza, koma kupezekabe kuti anthu ena abe akupitirira, akumwalira, olo ana ajaso akumwalira eti, ndikuti pena pake pali problem. Mtsogoleri wa bungwe la Bwaila Rotary Club, Dr Stella Kasire, wati zipangizozi zithandiza kuti anamwino ndi azamba akhale ndi ukadaulo oyenera. Mtsogoleri wa bungwe la azamba a Keith Lipato wapempha magulu okhudzidwa kuti athandize kuthana ndi mavuto omwe azamba akumana nawo kuti azitha kugwira bwino ntchito yawo. Ifeyo ndife osangalala kwambiri chifukwa chonena kuti azamba athu mzipatalamu kuti athandize azimayi oyembekezera amafuna zipangizo. Ndiye zipangizo ngati zimene talandirazi ndizothandiza kwambiri. Mmenemu muli ma fetoscopes, mmenemu muli zidole zimene zimathandiza azamba kuti apange practice asanathandize azimayi. Malinga ndi unduna wa zaumoyo, amayi 381 amamwalira pa nkhani yokhudza uchembere pa chaka, koma chiwerengerochi chikhoza kukhala chotsika pano kamba ka maphunziro omwe undunawo ukuchititsa kwa azamba ndi ena ogwira ntchito zaumoyo. Zuleika Nanguwo, Zodiak, Lilongwe. Mukuonera nkhani msabatayi pano pa Zodiak. Tili ndi zambiri, khalani pomwepo. Abale inu, nthawi yoti muzipumula pa nyumba musamavutikenso ndi udzudzu. Our natural body spray repellent delivers 8 hours of unbeatable protection against pesky mosquitoes and biting insects. Stay bite free and enjoy every moment of your evening with our trusted formula. Easy to spray on, affordable, smells pleasant, no DEET, no more scratching and itching. Great for babies over 6 months and anyone with sensitive skin. Get yourself a couple of bottles today to guarantee amazing sleep, mosquito bite free. Very Safe creates a natural and protective solution from malaria and tropical diseases for the whole family. Takulandiraninso. Tionenso mitu ya nkhanizi. Bungwe la MERA lapepesa kwa Amalawi chifukwa cha vuto la mafuta a galimoto mdziko lino. President Chakwera wachenjeza komiti yomwe ikufufuza ngozi ya ndege ya kuchikangawa kuti igwire ntchito mwachilungamo. Kafukufuku wa bungwe la Mwapata Institute wasonyeza kuti kulimbikitsa alimi kugwiritsa ntchito manyowa komanso kuthira laimu mu nthaka mu ndondomeko ya AIP kukhoza kuchulukitsa chimanga. Mzamasewero, bungwe la FAM lasankha mphunzitsi wa timu ya Nyasa Big Bullets a Kalisto Pasuwa kukhala mphunzitsi wogwirizira wa timu ya Flames. Tipitire ndi nkhanizi. Kafukufuku wina wa bungwe la zaulimi la Mwapata Institute wasonyeza kuti kulimbikitsa alimi omwe amapindula ndi ndondomeko ya AIP kugwiritsa ntchito manyowa komanso kuthira laimu mu nthaka kukhoza kuchulukitsa chimanga chomwe dziko lino limapeza. Akatswiri omwe achita kafukufukuyi kuchokera ku bungweli afunsa boma kuti liganizire zoti kugwiritsa ntchito manyowa izikhala mbali imodzi ya ndondomeko ya zipangizo zotsika mtengo ya AIP. Innocent Kumchedwa anabweretsa ripoti ili. Zotsatira za kafukufukuyu yemwe anawunika za phindu logwiritsa ntchito manyowa komanso njira zina zobwezeretsa chonde mu nthaka monga kuthira laimu zasonyeza kuti dziko lino litha kuyambanso kumapeza zokolola zochuluka monga mmene zidalili masiku amakedzana. Mkulu woona zakafukufuku ku Mwapata Institute, Professor Levison Chiwaula, yemwe ndi mmodzi mwa omwe amachita kafukufukuyi, akufotokozerapo bwino njira zomwe boma linkuyenera kutsata kuti izi zitheke. Njira yoyamba ngati panopo ndiyoti package imene o ma voucher amene amakhala nawo aja akhale kuti manyowa awonso apangidwa subsidize nawo limodzi. Of course, njira imeneyoyo tikunena kuti ndi njira yovuta because idulitsa AIP yonseyo imene ili yodula kale. Boma sikuti lili ndi ndalama zambiri zopangira expand AIP, koma njira ina ndiyoti boma likuyeneka kugwiritsa ntchito alangizi kulimbikitsa alimi amene ali mu AIP. Katswiri wina pa nkhani za ulimi, Professor Patson Nalivata, naye akuthira mang'ombe momwe dziko lino likhoza kupezera phindu lochuluka kudzera mndondomekoyi. Motero kuti fetereza wathu amene tizika munthaka muja azitha kugwira ntchito yayikulu imene simachitika ndikale lomwe mmene tinalibe akuchuluka mlingo umene wa organic matter. Mkulu woona zosamalira nthaka mu unduna woona za ulimi a Gertrude Kambauwa wati kafukufukuyu akugwirizana ndi zomwe boma likulimbikitsa. Ndiye tikuona kuti ichi ndi chamwayi kuti titati tathadi kuwathandiza alimi athu kuti azitha kupezeratu limodzi katundu amene angathandize kuti tibwezeretse chonde munthaka mmene amapezeranso fertilizer mmene ndikunenera ngati organic fertilizer kuti ali packaged akhoza kupezera limodzi. Komanso takhala tikuwaphunzitsa alimi athu. Kuti azitha kupanga manyowa. Kupatula kuchulukitsa zokolola, kugwiritsa ntchito manyowa akutinso kuli nkuthekera kochepetsa ndalama zomwe alimi amagwiritsa ntchito pa ntchito ya ulimi. Magulu okhudzidwa ndi ulimi wa thonje ati kusowa kwa ndondomeko zokhazikika zotsogolera mitengo ya thonje, kusowa kwa mbewu yabwino ndiyofikira ndi mavuto akuluakulu maka omwe akusokoneza ntchito yotukula ulimiwu m'maiko amu Africa, kuphatikizako Malawi. Mlembi wamkulu wa bungwe la Eastern and Southern Africa Cotton Organization, ESACO, a Sunduzwayo Banda, wati ulimi wa thonje uli ndi kuthekera kokweza chuma cha maiko amu Africa, koma ndikofunika kuthana ndi mavutowa. Iwo amalankhula izi Lachiwiri mu mzinda wa Lilongwe pa msonkhano wa magulu okhudzidwa maiko akumwera ndi kumvuma kwa Africa. Kasimu Aubi anali ndi ripoti ili. Mlembi wamkulu wa bungwe la Eastern and Southern Africa Cotton Organization, ESACO, yemwenso ndi mkulu wa nthambi yoona za malonda a thonje mdziko la Zambia, a Sunduzwayo Banda, wati maiko monga Malawi, Zambia, Mozambique komanso Zimbabwe ali ndi kuthekera kokweza chuma chawo kudzera ku malonda a thonje, koma ndikofunika kuyika chuma chochuluka m'magawo oyenera m'malonda a thonje. A Banda ati ndikofunikanso kuti maiko aonesetse kuti alimi, maka ang'onoang'ono kuphatikizapo amayi, akutenga nawo gawo pokhazikitsa mitengo ya malonda a thonje, komanso kuonesetsa kuti alimiwa akupeza zipangizo monga mbewu yabwino ya thonje mosavuta. Government support ni number one kwa ine, kamba kuti kulibe boma naonapo omwe yatha kuchulukitsa thonje mmalimidwe, mwina kuchulukitsa nambala ya balimi wa thonje kopanda support ya boma. Lomba support ya boma, sitikamba kuti tifuna ndalama kwa boma, yayi, koma tikamba tifuna malamulo omwe akoza kuti mulimi wa thonje atetezewe, komanso asatetezewe chabe, koma apasidwe mphamvu zochita malonda yomwe aja ya thonje. Mphamvu izi zikhale zokambapo pa mtengo, mwina kukhala na danga lakuti munthu angazisankhire iye yekha kuti ine ndifuna mankhwala otere, mbewu yotere. A Cosmas Rwanda ndi mkulu wa khonsolo yoona za malonda a thonje mdziko lino, ndipo akuvomereza za mavutowa, koma ati boma likuchitapo kanthu. Zimene zija ndi zimene zakhala zikukhumudwitsa anthu kuti asamalime thonje lochuluka, koma tikaukonzanso msika wa thonje uja ndikubweretsa pamodzi kuti zonse zichitika poyera, mosabisa, aliyense azikhala kukhutitsidwa ndi zimene zikuchitika, zitithandiza kuti ndalama zibwere mu sector komanso alimi alime thonje lambiri. A Esther Chirwa ndi mkulu wa bungwe la We Effect mdziko lino, ndipo bungwe lawo likugwira ntchito zopititsa patsogolo ulimi komanso malonda a thonje m'mayiko a Malawi, Zambia, Mozambiki komanso Zimbabwe. Kwakukulu nkonena kuti titengepo gawo kuti ulimi wa thonje upite patsogolo. Ndi ulimi womwe unakhala ngati unayamba kubwerera mbuyo. Msonkhanowu, omwe lakonza ndi bungwe la ESACO mogwirizana ndi bungwe la African Institute of Corporate Citizenship, AICC, ndi thandizo lochoka ku bungwe la We Effect, wasonkhanitsa pamodzi nthumwi monga akatswiri ona zakafukufuku, alimi athonje, oyimira boma komanso omwe amapanga katundu kuchoka ku thonje. M'malo mwa Zodiak kuno ku Lilongwe, ndine Kasim Aubi. Maloya ndi oweruza milandu odziwika bwino anati loya komanso yemwe anali wachiwiri kwa chancellor wa sukulu ya Catholic University of Malawi, malemu Associate Professor Ngei Ruth Kanyongolo, anali mphangala pa malamulo, mphunzitsi komanso mtsogoleri odalirika. Mlangizi wa boma pa malamulo a Thabo Chakaka Nyirenda, president wa bungwe la maloya a Patrick Mpaka, komanso president wa bungwe la maloya achizimayi Achisomo Nyimba Gavanala ndi ena mwa anthu omwe anapereka ulemu otsiriza kwa malemu Kanyongolo. Thupi lawo analiyika m'manda Lachinayi m'mudzi mwa Chechamba, mfumu yayikulu Kwanjana ku Thyolo. Kuchokera ku Thyolo, Luka Beston analemba lipoti ilo, mwawerenga ndi Sibongile Zikambo. Tsopano aupeza moyo, amayenda kufuna kulitanda wa Yesu. Mlangizi wa boma pa zamalamulo a Thabo Chakaka Nyirenda wati dziko lino lataya katakwe pa malamulo, Associate Professor Ngei Ruth Kanyongolo, yomwe aphunzitsa maloya ochuluka kuphatikizapo iwo, ponena kuti anali osunga mwambo komanso odzilemekeza. Purezidenti wa bungwe la maloya, omwe ndi amayi Chisomo Nyimba Gavanala, wati malemu Kanyongolo anali munthu olimbikira komanso kupititsa ena patsogolo, kupatula kuyambitsa bungweli mchaka cha 1994 pofuna kupereka mwayi kwa anthu ovutika mdziko lino kupeza chilungamo. A Patrick Mpaka, purezidenti wa bungwe la maloya la Malawi Law Society, ati mbali ya malamulo mdziko muno komanso maphunziro, ataya munthu wofunika kwambiri yemwe adathandiza bungwelo kukonza plani yake. Loyayu adabadwa Ngei Ruth Jumbe mchaka cha 1966. Ndipo asiya mamuna yemwe anali mphunzitsi wa malamulo, a Fidelis H Kanyongolo, komanso mwana mmodzi. Mzamasewero, bungwe loyendetsa mpira mdziko lino la FAM lasankha mphunzitsi wa Nyasa Big Bullets, a Calisto Pasuwa, kukhala mphunzitsi wogwirizira wa Flames. A Pasuwa alowa malo mwa a Patrick Mabedi omwe anawachotsa ntchito Lachiwiri. Apanso ndi pa mtsiriziro pa nkhani msabatayi, koma tisanasiyane tionenso mitu yake. Bungwe la MERA lapepesa kwa Amalawi chifukwa cha vuto la mafuta a galimoto mdziko lino. President Chakwera wachenjeza komiti yomwe ifufuze ngozi ya ndege ya ku Chikangawa kuti igwire ntchitoyi mwachilungamo. Kafukufuku wa bungwe la Mwapata Institute wasonyeza kuti kulimbikitsa alimi kugwiritsa ntchito manyowa komanso kuthira laimu mu nthaka mu ndondomeko ya AIP kukhoza kuchulukitsa chimanga. Mzamasewero, bungwe la FAM lasankha mphunzitsi wa timu ya Nyasa Big Bullets, a Calisto Pasuwa, kukhala mphunzitsi wogwirizira wa timu ya Flames. Pezani zambiri pa zodiakmalawi.com. Munali ndine Chisomo Nyirenda.